Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ni bendo yang serupo, mano-mano ore atah muko dunio pun, dio Isle, dio ake ucak bendo ni. Mako apobilo serupo ucape nge dio, mako Nabi aja kito Isle ni, kito ni ibarat tubuh hok so. Tubuh yang satu, bilo kito sakit lutut tok leh nok tido, mato pun tok leh nok tido. Telingo pun tok leh nok tido, mulut pun duk adu sakit. Itu ore Isle. Masalah jire rumoh kito ni masalah kito jugo. Tok masuk syurgo. Nabi kato ore yang kenye perut dio tapi dio tido leno, tapi jiran dio tok leh tido kerano lapa. Muhajirin denge Ansar, ore Mekoh, ore Madinoh. Ore Mekoh takdok gapo satu, mari Mekoh tinggal segalo-galo. Mari Mekoh habih, bowok pitih cukuk-cukuk nok jale jah. Tapi apobilo sapa sahajo di Madinoh, ore Madinoh sambut sungguh. Ore Madinoh wi tepak, ore Madinoh wi keda, ore Madinoh wi bini. Kerano gapo? Ore Mekoh tok aje jupo pun ore Madinoh, Muhajir dan Ansar tok aje jupo pun. Kerano apo buleh bersatu? Kerano ado kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sebab tu ambo kato besarnyo kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalu kito pehe sengoti. Pecoh beloh ni mari mano pecoh beloh ni? Pecoh beloh ni mari daripado sifat mu-mu aku-aku. Pecoh beloh ni mari daripado sifat kito beraso kito sore betul, ore lain tok betul. Isle dio letok garih dio, garih dio ado unde-unde dio. Tepak mano hok mu buleh bice, tepak mano hok mu keno bersatu. Kalu masalah fekoh, tak apo, nok amal mazhab gapo lagi. Tapi keno rai hok ore lain. Ore lain ngaji serupo kito jugo. Rai. Ni dok beraso kito yang betul, hok lain tok betul. Ha, pening. Hok tu hok jadi baloh tu. Dio tok ngaji, dio kato aku ngaji yak mulo lagu ni, mu mari royak bek ni lagu mano, dio kato. Mungkin awok tok aje jupo hok ni, dah awok jupo hok ni, terimo. Kito semboh Tuhe yang satu ke? Semaye tu lah, ado ore semaye tange ibuh sini. Allahu Akbar ibuh sini. Mazhab Hanafi. Hanafi kato tange rendoh ni jadi palo pun tunduk sikit. Nok ngadak Tuhe ni keno tawaduk sikit. Ado kato tange duk sini. Ado kato duk sini. Ado kato injok sikit. Tok lah mano pun doh mengaji loh gi lah. Sapo dio maroh? Hok salohnyo Allahu Akbar. Ha. Kito kalu Allahu Akbar tok sini gak, pelik ni. Ngaji mano? Kalu buh sini gak, mano buh situ? Gapo? Tok leh ustaz kato kito keno mazhab Syafi'i. Ambo nok tanyo adik kakok, kito guno Syafi'i belako ko? Hidup kito sehari ni lah. Tok soh kiro gi Mekoh lah, gi Mekoh tu lain doh. Ni duk Malaysia, duk di Thailand ni, gi Malaysia guno Syafi'i. Malaysia pun mazhab Syafi'i. Ha. Bererti kito rai jugok mazhab lain sebab kito guno jugok mazhab lain. Bilo ambo sebut samo, kito beli air nge mesin. Nok akak jual beli guano nge mesin. Masuk piti, kedegum air turun. Nok kecek nge sapo? Ha? Nok royak ko enjin tu, kito beli deh. Ore pun kelih, kok mano dio ni? Kalu mazhab Syafi'i meme tok soh, takdok jual beli. Lepah tu kito guno Hanafi kato buleh. Sebab kito masuk pitih tando kito setuju doh. Syafi'i kalu kito nok beli woh durie, keno beloh belako. Woh timu Cino tu gak. Allah, kalu woh durie tok jadi buleh wak lepuk. Tok nyanyo sangat toke durie deh. Beloh soh ambik ha, tengok. Setuju ko dok? Dok setuju, bau tok tepi. Beloh soh, setuju ko dok? Dok, bau tok tepi. Lah durie selori, habih buleh wak lepuk belako. Ha. Ya kito akak tok tengok isi dale tu gapo. Kito beloh sikit nok tengok isi, nok tengok hok ni. Hok ni ni ambo dok tahu ni, tapi hok ni molek, hok ni ni kito dok tahu. Kalu tok molek, minto maaf banyok pakcik, bereh, jual beli. Ha, susah. Syafi'i kato keno beloh, durie keno beloh. Tak apo buleh wak lepuk, wak timu Cino nok beloh wak gapo? Beloh so putih meroh, putih meroh, bau tahu, nyanyo kawe tu. Selori tu tok paka kijo belako, buleh make kambing belako. Ini ore panggil rai dale masaloh khilaf. Sepatutnyo kito tok baloh ni. Tok baloh doh, mugo masing-masing ado dalil. Nok baloh gapo, mugo dalil ado. Mugo mari Nabi belako. Ambo wak contoh sokmo, Nabi ni ibarat sebuoh rumoh. Mazhab ni ibarat tanggo, tanggo. Tanggo hok nok naik pado sebuoh rumoh, tanggo ni panje sikik, tanggo ni dekok kok ni sikik. Tanggo ni yo gi kok ni, tak apolah, asal naik rumoh hok tu lo. Masalah lo ni tok naik rumoh Nabi, gi naik rumoh Abu Jahal. Hok tu masalah. Gi guno tanggo lain doh. Ha, jadi kito keno bezo. Khilaf ulama sepatutnyo tok leh baloh lah khilaf ulama ni. Tok leh baloh. Baru umat kito bersatu padu. Ado kakok jupo lah tok ime, tok ime tu jenih assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah ni tok raut muko. Tok raut muko. Bapo tok ime kato ambo paka hadis Nabi raut muko ni sebab sahabat sujud atah pasir. Lalu Nabi maroh maso duk semaye, Nabi kato mu jange sapuh muko kamu kerano rahmat Allah melekat bersamo nge kamu. Maso semaye, sahabat pun tok sapuh muko. Lalu maso sujud akhir, assalamualaikum, assalamualaikum, baru sahabat sapuh muko. Kih bakpo? Kih ado pasir di muko. Lalu ore panggil tu perbuate sahabat. Nah, lo ni kito maye atah goni, tok sapuh muko pun tak apo. Tapi ado tok ime hok sapuh muko, lagi lah. Muko lepah maye doh. Kalu tok ime tok sapuh ko, tok leh tok ime tok sapuh ni, guano tok ime ni tok sapuh. Oh, jadi gege. Duk gaduh masalah-masalah hok dok selesai pah sudoh. Bendo khilaf kalu kito kecek tidok akan selesai pah kiamat. Adik kakok wak mari so ke ambo dale masalah nok buat, nok tatbik hukum fiqh atah diri kito ni hok takdok khilaf mace mai royak. Semuo ado khilaf. Semuo ado. Bab semaye tu puluh-puluh khilaf. Puluh-puluh. Asalke ngaji sudoh. Selesai. Dok masuk bab nego, kalu bab nego, Ime Syafi'i ketak mena nego ni. Ketak-ketak sungguh. Kito duk wak minje-minje nge bank ni. Hare. Ime Syafi'i kato. Ime Hanafi kato, jadi halal apabilo bank beli dulu, pah kito pun beli nge bank. Bank buleh akak naik hargo hok dio nok. Sebab apo? Sebab dio telah menjadi pembeli yang pertamo dan kito pembeli yang keduo. Hok ado bungo, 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 bungo ni. Hok ni riba. Riba, lapak mazhab kato hare. Kalu kito dok gaduh mano riba ni kito wak tok tahu gitu. Riba. Riba ni adik kakok takdok maaf. Akhirat tu yatakhabbathu syaitan al-mas. Dio akan bangkit di hari akhirat supo ore dirasuk masuk hatu. Innama ya'kuluna riba, wa make riba. Tu sebut dale Quran. Oi, kito tok gaduh mano bab riba ni. Tok baso hare sikit abuk nah. Bab riba. Patutlah kito hidup kelak hati. Takdok rahmat Allah sebab riba berlambuk-lambuk di tepi. Kalu daging khinzir, darurat buleh make. Riba takdok darurat. Daging babi tu, kalu takdok makane atah muko dunio ni, pucuk kayu gapo takdok, mengate tu jah ado. Ha, buleh nok make pun. Hok tu pun wak so lauk jah. Tok leh banyok-banyok, goreng lagi, paprik lagi tok buleh. So tu jah keno wak. Ha, pehe ke dok lagi ni? Kalulah jadi lagu tu, nok oyak wi kalu darurat buleh make lagi menate tu tu. Tapi riba takdok darurat gapo, biharbin minallahi wa rasulih. Dio telah pun isytihar pere denge Allah dan Rasul. Lalu umat kito ni bersatu belako kalu kito reti bahawo rai bendo khilaf ni satu bendo yang cukup-cukup comel. Ngaji biar jadi luah. Ilmu biar jadi banyok. Quran jadi baco sokmo. Hadis Nabi biar jadi tahu. Barulah umat kito bersatu padu, pah nok bino keluargo bahagio, anok kito, kito ajak akidoh hok betul. Buke akidoh hok karuk-maruk. Buke masuk tahyul, masuk khurafat, tok tahu mari mano.